Allez, désolé. An amañ zo anvet Urez spontus Louis ar Maout. Louis ar Maout eus Ploueskad, un den fur hag ur paotr mat, en devoa graet un nozvezh en ure karget a enkrez. Kaout a ra dezhañ siwazh e oa marv e wreg Soaz. Kreiz m'edo gant e lein tud keizh, etre un eur ha kreisteiz, ho, war an taol, Louis a chomas sebezet. Hag eñ er-maez eus an ti pennvollet, da glask sikour ti e vignon Maze, en ur erruout Louis a youc'he Maze, Maze, Terez, Terez, petra zo 'ta, mignon Louis ganez a-nevez? Petra zo a-nevez? O mare, na pebezh taol! Soaz Godig a zo kouezhet marv-mik e starn an daol. Soaz Godig marv? Petra 'gontent din eme Vaze? Er gaou a-dra-sur an dra-se. E starn an daol emañ o yenañ hag ar paourkaezh Louis a zirollas da ouelañ. O Louis geaz, eme Vaze, va mignon dispar, kred ac'hanon e kemeran perzh en da c'hlac'har. D'an ampoent oa gwreg Maze o tont en ti. He mont raktal, emañ raktal a lavaras dezhi, kompren 'ta Terez, Soaz Godig, er vaouez kerkoulz all, he deus bet ur marv subit hag a zo aet d'ar bed all. Soaz Godig marv? Mat horrol eo, ha n'eus ket en ur c'horn e oa bev. Ha Terez oa o tont eus ar c'horo ar vaouez kaezh, gant he spont e lezas da gouezhañ he zailh laezh. Deus en ti, eme Vaze d'e vignon, da gemer ar banne evit kreñvaat da galon. O Maze, nag ar rum, nag ar gwin na zistroint ket bev va mestrez divin. Al Louis a ouele hag a strinke forzhik daeloù. Da veuziñ al leur en ti e tivaze va zudoù. Dalc'h da zaeloù, eme Vaze da Louis, kar matrehe p'eo ezhomm outo da zourañ da vrikoliñ. Hag ouzhpenn emañ emañ da gorf é tizec'hiñ. Kerkent Louis a evas e vanne hag a lavaras da Vaze mont a ran d'he c'hlask evit bezañ disoursi. Rak me a soñj Emañ honnezh en ivern e teviñ. En ar baradoz hag ar pukator o an hirañ. Hini an ivern o ar berrañ. Daoust ha da beleac'h eme Louis eo aet Soaz Godig. O, kazi sur emañ er rostañ ti Baolig. Hennezh eo an tostañ. Deomp 'ta emezon, d'an ivern da gentañ. A-veac'h m'en doa graet 50 pas, kant pas eo, na petra 'welas, sell 'ta 'mezhañ, en ostaleri. Honnezh a oa un ostaleri disheñvel. Eus a seurt n'eus ket a-dra-sur e Breizh-Izel. Ar c'hontouer a oa evel un arched hag ar banneoù a veze warnañ servichet, servichet deoc'h o va zudoù, e pennoù ar re varv gant an Ankoù. Hag ar gwin servichet eno a veze atav gwin tomm-berv. Met ar pezh a yoa ar gwellañ oa da forsiñ gwin evit un tra. P'en doa evet pevar gartad, Louis a yoa laouen e zaoulagad. Diwar-nij ez eas da di Baolig, evel-just evit klask Soaz Godig. P'en em gavas en ivern, an an diaoul a yoa en nor, é fumiñ e gornad butun er goudor. Pa welas Louis en e gichen, An diaoul a lezas ur youc'hadenn. Petra 'deuez da ober amañ? Piv out-te? Me n'am eus ket ezhomm amañ eus a dud eus da seurt-te. Me, me eo Louis ar Maout, un den sec'h ha treut, ha n'eo ket paotr da dec'het dirak e skeud. Ha petra 'glaskez amañ, eme Baolig? Deuet on da glask va gwreg e anv Soaz Godig. Me 'm eus na Soaz Godig na maouez all ebet em zi. Mat, Paol, bezañ em eus eus da grediñ. Alo, alo, Paol, en ivern n'eus maouez ebet. Nann, eme an diaoul. Gra herzel, ma ne gredez ket. Ha Louis da sellet a sellas ha petra 'welas? Ministred, deputeed, medisined, apotikerien, urcherien, notered, barnerien a beoc'h ha barnerien uheloc'h. Hitler a yoa ivez eno, o teskiñ siminaz dezho. Hag e-giz boued Mussolini a servije dezho drein-lann e renk makaroni. Hag Hitler, eme Louis, ne zreb tamm, eo, eme an diaoul, kroazoù kamm. Ha pelec'h e kav dit, Paol, emañ va muiañ-karet? N'ouzon ket, Louis. Kae d'an daou di all da welet. Setu Louis war hent ar baradoz. An hent a yoa hir. Louis en doa sec'hed. Met amañ, met amañ n'oa ket nemet dour benniget. Pa oa e dor ar baradoz e skoas tri daol hag eñ gortoz. Kerkent, Sant Pêr a zigoras hag a c'houlennas Petra 'deuit da glask amañ, eme Sant Pêr. E klask va gwreg Soaz Godig gwellañ maouez er Finistère. Mat, eme Sant Pêr, amañ ho kouezhe fall. Rak ar merc'hed a c'houzout a zo troet war o c'hemend-all hag abalamour d'o zeodoù milliget emaint er purkator betek fin ar bed. Ha piv, Sant Pêr, az a d'ar baradoz da neuze? Ar sent, ar sentezed hag ar gwazed o deus bet poan gant o merc'hed ivez. Ha mat eo neuze eme Louis, laouen-bras. Bremañ avat e c'houzoun e pelec'h e vezo va flas. Kenavo Sant-Pêr, eme Louis, mont a ran d'ar purkator d'ober ezel outi. Er purkator pa en em gavas, Diouzhtu e welas eno Soaz. Ah, bonjour dit, Soaz Godig, va gwreg kaer, va gwreg kaer, ya. Gwelet a ran n'emaout ket en da aes. Te a vije, emezi, en ur, en, en ur onklañ, ma vijes amañ E va c'horf-me e rostañ. Amañ, emezi, em eus kalz re domm hag em eus kant vloaz da chom. Abalamour m'on bet un tamm kempenn war an douar eus va gwenneien hag e-giz E-giz boued, eme Soaz kaezh, ne'm eus da zebriñ nemet toulloù ar bara soubet el laezh. Hag al laezh a zo hini tarv. Ha ne vije ket moaien da dennañ ac'hano alese? O, Louis, emezi, a-dra-sur, ma karez-te. Ma karan-me. Lavar 'ta Soaz, petra 'm eus da ober? Petra 'peus da ober? Selloù ac'hanon ha selloù mat. Distro buan da Bloueskad. Ro lod eus hor leve d'hor bugale. An hanter all a verzi ivez. Sav er chapel er park zo a-drek an ti a laka Santez Soaz enni. Ne, hag evidon, non, evidon gwerzh 7000 reiñ ya, ivez 7000 gwerzh 7000 overn, bezañ mat evit ar beurien, da reiñ dezho da veneien, evel-just na petra 'ta, betek ar gwenneg diwezhañ. Ha pa vezi divennek a-dra-sur e teui da vezañ un den fur. Ha ma ne ran ket, eme Louis. Ma ne rez ket, taol evezh emezi. Rak me a deuio neuze en noz er solieroù pa vezi kousket ha gant chadennoù Ganin bemnoz e vezi dihunet ha ne c'helli ket ken kousket. War hent ar baradoz. An hent a yoa hir, Louis en doa sec'hed. Me amañ, me amañ n'oa ket nemet dour benniget. Pa oa e dor ar baradoz e skoas tri daol hag eñ gortoz. Kerkent, Sant Pêr a zigoras hag a c'houlennas Petra deuit da glask amañ, eme Sant Pêr. E klask va gwreg Soaz Godig gwellañ maouez er Finistère. Mat, eme Sant Pêr, amañ ho kouezhe fall, rak ar merc'hed a c'houzout a zo troet war o c'hemend-all, hag abalamour d'o zeodoù milliget emaint er purkator betek fin ar bed. Ha piv, Sant Pêr, az a d'ar baradoz da neuze? Ar sent, ar sentezed, hag ar gwazed o deus bet poan gant o merc'hed ivez. Ha mat eo neuze eme Louis, laouen-bras. Bremañ avat e c'houzoun e pelec'h e vezo va flas. Kenavo Sant Pêr, eme Louis, mont a ran d'ar purkator d'ober ezel outi. Er purkator pa en em gavas, diouzhtu e welas eno Soaz. Ah, bonjour dit, Soaz Godig, va gwreg kaer, va gwreg kaer, ya. Gwelet a ran n'emaout ket en da aes. Te a vije, emezi, en en ur onklañ, ma vijes amañ e va c'horf-me e rostañ. Amañ, emezi, em eus kalz ezhomm hag em eus kant vloaz da chom. Abalamour m'on bet un tamm kempenn war an douar eus va gwenneien hag e-giz E-giz boued, eme Soaz kaezh, ne'm eus da zebriñ nemet toulloù ar bara soubet el laezh. Hag al laezh a zo hini tarv. Ha ne vije ket moaien da dennañ ac'hanout alese ? O, Louis, emezi, a-dra-sur, ma karez-te. Ma karan-me. Lavar 'ta Soaz, petra 'm eus da ober ? Petra 'peus da ober ? Selloù ac'hanon ha selloù mat. Distro buan da Bloueskad. Ro lod eus hor leve d'hor bugale. An hanter all a verzi ivez. Sav er chapel er park zo a-drek an ti a laka Santez Soaz enni. Ne, hag evidon, non, evidon gwerzh 7000 reiñ ya, ivez 7000 gwerzh 7000 overn, bezañ mat evit ar beurien, Da reiñ dezho da veneien evel-just na petra 'ta betek ar gwenneg diwezhañ. Ha pa vezi divennek a-dra-sur e teui da vezañ un den fur. Ha ma ne ran ket, eme Louis. Ma ne rez ket, taol evezh emezi. Rak me a deuio Neuze, en noz, er solieroù, pa vezi kousket, ha gant chadennoù ganin bemnoz e vezi dihunet ha ne c'helli ket ken kousket. Gant ar spont, gant ar spont te a varvo, hag em flas amañ te a deuio. Ha daoulagad Soaz a yoa ken spontus da welet. Mar doa Louis en un taol-kont dihunet. War e dal e oa ur c'hwezenn yen. Ho, emezañ laouen, n'eo nemet un hunvre. En e gichen, Soaz a oa kousket ivez. Setu aze Charlez, eme Louis, ar pezh am eus gwelet. Te bremañ ma karez a gonto va hunvre d'an dud all. Ma c'hellan ket. Ma hag abaoe an hunvre-se, Louis ar gwin ruz ez peus dilezet? Ya 'vat, Charlez, eme an eme en ur c'hoarzhin, bremañ ec'h evan dour e-lec'h evañ gwin. Ah, en em eus kavet e-touesk va fatalioù all on pet ar c'hast emañ met. Ha 47 no bet ket. Hag en doa graet tro ar parrezioù tout da werzhañ neuze. Ha gwerzhañ no leun 'mezon. Charles Mercier. Te peus bet eh, Charles Mercier hon eus bet graet ivez ar ganaouenn C'henavo, hein. Ah ya? Peñse ar c'henavo. Charles Mercier hon eus bet gantañ ivez. Hein? Emañ? Ur spontus Louis ar Maout. Ya, me 'm eus bet anavezet anezhañ, Louis ar Maout. Hag Charlez hag eñ en em anaveze mat. Hag Charles. Ya, oui. Charles Mercier. Bon, da poent ma rea Ifig Moal ha Francis Moal o ivez quoi. Hein? Hag a verze barometr Ya, enez eo da bourmen parrezioù hag a verze, ouais.